Tamɔ bɔ ni wɔ fɛɛ wɔle akɛ kɛ eshɛ afi fɛɛ afi lɛ, Gamɛi yeɔ amɛ Hɔmɔwɔ festival, ŋmɛnɛ wɔkɛ nyɛ eshɛ Sakra Ayidan ni yɔɔ Ga kpokpoi amli eko. Ni Sakra Ayidan enyɛ eye afi jogbaŋŋ, shi amɛnyɛɛɛ amɛkpɔtɔ eshwã, ejaakɛ wɔ fɛɛ wɔle akɛ shi wɔ Ga Manyɛ, sɛbi taflatsɛ, etsɔ esɛɛ fioo. Sakra Ayidan afi lɛ ni amɛye lɛ, amɛfee nibii pii, eko tamɔ earthwork, amɛsaa amɛfee eating competition kɛ nibii pii. Ni amɛgbe naa ni amɛweku onukpa ni ji fe fɛɛ, ewo mɔ fɛɛ mɔ ŋaa akɛ, Nɔ afi ni ba ni na wɔ, kpaanyɔ ni na wɔ, alɔnte diŋ ko awa akafo wɔteŋ, wɔye gbo ni wɔye gbɛ naa, afi ni ba nɔ ekoŋŋ, ni bafo shã kɛ naagba, eyaje eshɔŋ, wɔfee momomo, ni wɔsɛɛ afi hu asaa aba ni na wɔ ekoŋŋ. Tswa ni omanye aba. Nyɛmɛi, oyiwaladɔŋŋ. Yoo, maŋbii, tamɔ bɔ ni nyɛ fɛɛ nyɛle lɛ, wɔmiida nyɛ shi. Migbɛi ji Nii Awule Lartey, reporting from iForce TV.